Aleluya. Ko gona au sa kacivaka rawa tiko qo, keirau na qai veitalanoa mada mai qo, me qai lako mai, e bera mai se totolo mai na noda dabedabe, e sa na dabe tiko i cake qo. Aleluya. Ko gona kina beta tu na vaqo ni da na lai lotu i Tacilevu se lai lotu dua na vanua, era na kauti koya i cake, ia qai vaka e rairai ca ni ra raica tiko mai o keitou mada ga. Vaka datou sega ni vakaliuci koya tiko. Io, da vakavinavinaka ena mataka nikua. Haleluya. Vakavinavinaka ni tiko vei Ratu na mataqali yalo. Praise God. Hallelujah. E sega ni dau biuti koya i cake. Ia da vakavinavinaka ena mataka nikua. Ko gona kina macawa mai qo, sa na tukuna tiko vei iratou na tamata ni Kalou, sa na dau vakarau tiko dua na nona idabedabe me sa na dau mai dabe i cake. Aleluya. O koya vaka ena sega tu ni vinakata, io, sa kena gauna ga me da sa cakava e dua na ka. Aleluya. Me na laveti ga na Kalou na veika taucoko eda na qarava tiko. Aleluya. Eda vakavinavinaka tiko ena mataka nikua. Aleluya. Vakabauta sa da raica tu na ka e yaco tiko na nodatou valenilotu ena mataka nikua. Aleluya. E tu na vaqo Kameli, vakatarogi koya o Talatala Navi. Na kena caka na valenilotu, vakatarogi o koya na kau ya lai kau mai vei. Tu na ga vaqo Kameli, na kau ya e wavoki tu ga i sani vale, a kau e vakayagataki valenilotu ya. Aleluya. Ia eda vakavinavinaka tiko keda vaka e yavavala tale tiko na ka e caka qo, yavala tale eso na tamata ni Kalou, ni Kalou sega na ka e dredre vei koya. Aleluya. Ia na kena caka vinaka na nodatou valenilotu, eso era vakavinavinaka, eso vaka e lako vakaca tale tu vei. Amen. Haleluya. Haleluya. Sega ni ka vou ya. Haleluya. Ni ko via lotu vakavinaka, e lako vinaka vei so, ni ko via, e lako vakaca tale ga vei so. Ni dua nomu vunivouvou, e so e laveta Kalou, e so vaka era lai yalo ca tale kina. Haleluya. Ia kena ibalebale na loma ni lakolako e sa na sega ni vakatautu vei keda na veika ena yaco. Haleluya. E so mada ga e lotu e lako vakaca tale tu vei ira ni vinaka na noda valenilotu. O sa lai rogoca toka kena italanoa. Haleluya. Vakatekivu 1, 11. Vakatekivu 1:11. 12 kei na tikina e 29. A sa kaya na Kalou me tu na, a sa kaya na Kalou me vakatubura na co ko vuravura, na co sa vakuserena kei na kau dauvua e vuravura me vuataka na vuana. Gauna sa buli oti kina vuravura, sa qai vakarota na Kalou na ka taucoko me na co. Me vakatubura na co ko vuravura, na co sa vakuserena kei na kau dauvua e vuravura me vuataka na vuana. Sa vakuserena na kena mataqali, a sa vaka kina. Kina 12, a sa vakatubura na co na qele, na co sa vakuserena ena kena mataqali kei na kau sa vuataka na vuana. Ka sa vakuserena na kena mataqali, a sa raica na Kalou ni sa vinaka. Tikina e 29. A sa kaya na Kalou, raica, kau sa solia vei kemudrau na co kece ga sa vakuserena sa tu e dela i vuravura taucoko, kei na kau kece ga sa tu kina na vua ni kau sa vakuserena, koya ena kemudou kakana. Aleluya. Na itei ni nomu tatamusuki. Aleluya. Luluvi koya tiko e yasamu, na itei ni nomu tatamusuki. Aleluya. Na gauna e vakabulai Atama kina vata kei Ivi na Kalou, qai biuti rau na were Eteni, qai tukuna vaqo o koya, qai vakarota na ka taucoko tu i vuravura oqo me bula mai na co e tiko sorena, na kau dauvua e tiko vuana, ia na vunikau tale ga ena vuana e tiko i loma sorena. Qai tukuni vaqo, na kau taucoko tu qo e soli kece tu vei kemudrau, kakana. Ia na kena sega ni leqa na kemudrau, na nomudrau vakalougatataki, nomudrau bula kalougata, ena were oqo ena vakatau tiko. Aleluya. Ni drau toboka tiko na itei. Aleluya. Me yaco kina tatamusuki sa tiko i ligamudrau. Aleluya. Kena ibalebale na sega na ulubale. Vaka e tukuna ga vaqo, ni ko qai tara ga vua ni moli. A vua ni moli. Iko sara ni kana. Ia, a vua ni moli tale ga, tiko i loma tale ga nomu itei. Aleluya. Tukuna vei iko tiko e yasamu, nomu tatamusuki ni mataka na vakatau ni ko cakava na nomu itei tiko e loma ya, na cava e dodonu me caka kina. Praise the Lord. Aleluya. Ia vuravura tu qo na Kalou sa vakarota rawa tu. Tukuna o koya, bring forth. Na ka ena basika mai, ena vakatau na cava iko tea kina. Aleluya. Tukuna vei iko tiko e yasamu, nomu itei sa soli oti tiko e ligamu. A? Na ka taucoko ga iko receive-taka e vuravura oqo. Ka mo bula kina. Yadra mada ga mataka nikua, Kalou solia tu mai a cagi, solia a wai, solia a matanisiga. Haleluya. Cava iko na cakava kina? Nomu itavi mada ga mataka nikua, na iteitei biuta mai Kalou vei keda, iko mada ga vavinavinaka tu mada ga. Mataka nikua vavinavinaka. Yadua itei. Tukuna vaqo na iVola Tabu, me vakavinavinaka ka kece ga e cegu rawa. Tara ko tiko sa cegu tiko. Amen. Amen. Ha? Haleluya. Ia eso ni qai soli ga vua dua kina 100 a dola. E vavinavinaka, e vacobocobo. E via laveti tale, koya soli vua sede, koya soli a sede. Haleluya. Haleluya. Ia na mataka nikua, vakacava mada na noda bula ni vakavinavinaka? Na ka e solia Kalou vei keda ena mataka nikua, iko kalougata na mataka nikua, iko rawa ni yadra tale. Ha? E dua na ka e solia na Kalou, dua ka levu noda itei na bula ni vakavinavinaka. Amen, amen. Ha? Tukuna vaqo Ratu, vunautaka tiko na macawa sa oti ni everything give thanks. Praise the Lord. Hallelujah. Kena ibalebale, iko na raica na principle e biu tiko na Kalou qo, ka taucoko tu qo. Soli tu me kemudrau. Amen. Vuanikau, ia vuanikau, e vakamacalataka tiko a Kalou, a vuanikau e tiko i Nasareta. Amen. O iko qai cakacakataki iko ga i kea. Hallelujah. Ha? Amen. Se vakacava? Io. Ni keitou cavuta dua bani tavioka. E? Mai na bana vata ga sa lako lewena. E rawa ni musukica tale a bana ya. Amen. Ha? Praise the Lord. Hallelujah. Au vakamacalataka tiko vaqo vei brother Kono macawa sa oti, drau qai tiko ga vaqo tavioka. Mai na drau na ga i cake, ko sa ni kila vakalewe ni lewena i ra. Hallelujah. Mai na kena irairai ga i cake. Mai na irairai ga i cake. Hallelujah. Rogoca, ni ko connect vinaka i cake. Hallelujah. E vakalewe o iko i ra. Hallelujah. Ia ni sa sega ni connect i cake. Tukuna vei Nepukanesa, o sa vakarau na vakarau bibi, sa laurai ni ko sa lau. Tara ko tiko sa, na vei sa mada ni bito se. Hallelujah. Hallelujah. Kena ibalebale, au vinakata meu tukuna vei keda na noda ulutaga ena mataka nikua na itei ni nomu tatamusuki. Hallelujah. Tukuna vei iko tiko e yasamu, o iko mada ga, o iko dua itei. Nomu harvest ni mataka se bera mada a yaco i kea. Hallelujah. Se vuravura qo ena vakatau itei qori a cava e vakayagataki koya tiko kina. A itei qori e teivaki soti tiko na bula cava. Praise the Lord. Hallelujah. Kila na luka tiko qo na turaga vutuniyau. Vaisulu lokaloka, tu marau veisiga. Ha? Sega vakadua ni bau nanuma toka me qaravi Kalou. Tukuna vaqo iVolatabu e mate. Ia ko vakatomi kakana tale tiko ga ya, e mate. Tukuna vei iko tiko e yasamu, a mate, sega vakadua nomu kana vakaca se kana vavinaka. Ko qo e vakatomi, ko qo e kana vavinaka, ia rau mate ruarua. Hallelujah. Ha? Hallelujah. Tara ko tiko e yasamu, ni bera ni mate itei qori, a cava e caka tiko kina? E teivaki tiko na veika bulabula, e teivaki tiko na ka e laveti kina na Kalou, e teivaki tiko na ka, hallelujah, e rokovi kina na Kalou, se teivaki tiko na veika me na mate totolo kina. Hallelujah. Amen. Lulu vei iko tiko e yasamu, iko dua itei. Amen. Hallelujah. Amen. Kena ibalebale o kedaru me daru na qarauna vakavinaka tiko na bula daru bulataka. Hallelujah. Ko ni teivaka vakaveitalia bula. Na itei ni nomu tatamusuki. Hallelujah. E levu na gauna sa struggle tamata e vuravura oqo. Hallelujah. Levu na gauna struggle. Hallelujah. Na gauna nikua i Naweni, levu na taukei. E so e sega tiko ga kena. So cau viriaki tiko ga. Ha? Hallelujah. Siga sa lako mai o tavale lako me kere bani tale lako tu na vale bana tu qo. E so na qori e kadre ole tale tu ga. E kadre, o biuta tu qori, qori itei. Ni via tetevi oka ga, au tara ga bana i cake, io a kola mada ga kadre wale tale tu ga, sota ga lewe, sa tu i ra. Dou vakatoka tu era kena wini, a piki, lau. E lau nomu piki. Aleluya. E so na gauna sa vaqara vaqo e so a ka sa sega piki lau, sa lai lau nomu piki, dua ka e tei. Ha? Sa lai lau nomu piki. Ia sega, sa rauta me lau ni tei. Aleluya. Sa qai mai lau nomu piki ni o lai cavucavu, sega ni lau nomu piki ni o tea. Aleluya. Ia ko qai leqa ga kina o ratou na sega ni taroga mada ga. Qai lako tani, vale oti na taveka dromodromo qo, sega ni tara mada ga, sega ni tara, bau tarogi ta, bau tea taveka dromodromo se sega. Hallelujah. Amen. Amen. Ta, dua mada mamasu. Turaga, ni vakalougatataki a kakana, kalougata koya o kina koya ga tea. Sega ni o koya cavucavu. Haleluya. Kena ibalebale, au vinakata meu tukuna vei keda lotu, kevaka eda na vinakata me kakua ni da leqa. Haleluya. Vuravura oqo na ka taucoko e solia vei iko o Kalou. Dua nomu itei tiko kina. Nomu itei na masu tiko kina. Aleluya. Tukuna vaqo vei Atama vata kei Ivi, ka taucoko tu qo, a vuanikau, vakamacalataka tale tiko a vuanikau ya, tiko i loma sorena. Aleluya. Iko sa qai cakacakataki iko ga i kea. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda lotu, tukuna vei koya tiko e yasamu, na itei ni nomu tatamusuki. Na itei. O Jisu mada ga, Jesus is called the sheep. O Jisu mada ga tukuna o koya, o koya dua na sheep. Amen, amen. Na vosa ni Kalou, na Luke 8:11, e vakatokai mada ga na vosa ni Kalou is a seed. Kevaka keitou vinakata me harvest-taki tale mai eso na yalo, tukuna vei koya tiko e yasamu, vosa ni Kalou sa tiko vei iko, tea. A? Kua ni riri koya, teitei, teitei. Ia, ko tukuna tiko vei kedatou, vunautaka na itukutuku vinaka. Koya ga e vakabauta, papitaisotaki ena bula. Cudruvi ko sega ni vakabauta. Haleluya. Kena ibalebale kevaka datou vinakata me tou na tatamusuki, me na kaburaki itei ya. E? Lako vei dua, kua ni lai kerea la ga mo dinau vua. Koto vua, biuta vua dua itei, address tu ga qo. Praise the Lord. E? Amen. Haleluya. Address tu qo. Kilo mai, dua Kalou, veivutuni, papitaiso. Amen. Haleluya. Amen. Tiko vuqa na kedatou a lotu, kevaka datou vinakata me sinai yalomu qo, kedatou na teitei. So tale na address, macawa mai qo sa na tekivu basika mai dua. Praise the Lord. Haleluya. Amen. Io, ni tou sa lako tiko ni soli address. E, me lako mai yalo. Levu tale tiko na nomu teitei vei koya. Me ta yalo ya, na me vakania yalona. Ni bula yalona, e levu nona kana yagona. Haleluya. Ha? Haleluya. Haleluya. Qo me tei vakayago, tei tale ga na vosa ni Kalou me vakabula yalodra. Io, kedatou vinakata mo tukuna vei keda, na levu ga ni yalo e lako mai, na levu ni ka e gadrevi vei kedatou. Praise the Lord. Lulu vei koya tiko e yasamu, teitei. Na itei ni nomu tatamusuki, a tei ya sa soli oti tiko vei keda. Ka taucoko e bless-taki keda kina na Kalou, e tiko kina ka baleti keda, tiko tale ga kina nomu itei mo na tei vaka. Aleluya. Eda vinakati me na wali noda dredre. A tiko, a soli oti ligada noda itei. Keitou raica mada na Luke 5. E, kila vinaka o keda italanoa oqo, dua na gauna e qoli tiko ratou tisaipeli. Iko na raica na Luke 5, 1 kei na 11. Eratou mai vua e sava lawa e toka, ratou tisaipeli, ni qoli tiko na bogi ya sega na ika. Aleluya. A mai sava tiko na lawa ni sega na ika. Dua ka qai toboka rawa o Pita. Raici Jisu ni vakamacalataka tiko na vosa ni Kalou, bati ni wai, qai sa vaka e levu tiko na tamata e sa lako tiko mai me ra via mai vakarogo. Na Luke 5, 1 ki na 11, tiko na italanoa ya. Aleluya. E toboka rawa o Pita, keitou qoli tiko qo, nona source tiko na boto me dau rawa mai kina na ika. Aleluya. Toboka o Pita, au qai qoli tiko qo, bogi siga vaka, sega ni dua ka e rawa. Au vakabauta noqu source qo, soli mada vei Jisu. Au vakabauta na need nei Jisu, he need a pulpit. Koya e gadreva e dua ka me rawa ni dabe tiko mai kina me vunautaka mada vosa ni Kalou. Noqu source qo bogi, sa sega ni rawa kina e dua ka. Soli mada vua. A? Keitou rogoca tiko na macawa sa oti na God, e? Na dau cakacaka Kalou na veika lalai. Soli mada vua. A mani soli vei Jisu. Vakamacala vakalailai kina o Jisu. Lako tiko vunau, lako tiko vunau, lako tiko vunau. Hallelujah. They had just planted their boat as a seed into the ministry of Jesus, given their possession, their source of living and income to be used by Jesus. Koya nona source, koya me rawa mai kina i ka, a soli mada i vurevure ni ka vei Jisu. Vakayagataka mada o Jisu. Aleluya. Kila so na gauna sa da qoli vaqo, sa da sasaga vaqo, da saga vaqo i vale, sa vaka e dravudravua ga mo keda. Tara mo kauti ke sa vakacava tiko mada na nomu source, e soli vinaka tiko vei Jisu. Io. E dau vakaliuci tiko kina o Jisu. Amen. Aleluya. Tara mo kauti ke sa mo, o iko mada ga, source levu ga o iko, e soli vinaka tiko vei Jisu a bula qo. Amen. Se i vo, vo ga ni bula. Aleluya. A lako mai dua cauravou, sa vinakati dua gone yalewa i Nadi, keirau sa dabe toka vata kei talatala mai Nadi. A vakamacala tiko talatala ni buka vua cauravou ya. Vei lewa, au via tukuna vei iko, vakasama vavinaka nomu via tara ko qo. Qo i vo, vo ni bula sa mai soli tiko qo. Sa dina, sa dina. A? Aleluya. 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 E so na gauna o keda, da vinakata Kalou me bless-taki keda. So na gauna a ivovo ni ka, a ivovo ni bula, a ivovo sara ga ni gauna, vaka sa da qai solia tiko vei Jisu. Sa dina. Ia qo e kida o Pita. Aleluya. Tukuna vei koya tiko sa kida tiko. Kevaka sa dravudravua mai vale, sa tekivu mai struggle, vaka e levu a ka e tiko mai na matavuvale. Aleluya. Tarogi iko ga, vakacava tiko nomu source, e soli vinaka tiko vei Jisu. Amen. Praise the Lord. Aleluya. Tukuna vei koya tiko sa mo, o koya na source. Aleluya. O koya na source, nomu source koya qori. Kevaka iko nanuma iko nomu source tiko a boto, mo lai rawa ka i wai, ni sa tu na qo o koya ni ko yaco yani ika taucoko daku ni tuba, e a sega ni macala cava iko toboka ya. Aleluya. A? Aleluya. E toboka o Pita, au vakabauta. Bogi, sega ni dua ka e rawa, a soli mada vei Jisu me vakayagataka mada. A source qo, me apply-taki mada kina vosa ni Kalou. Praise the Lord. Aleluya. Soli vei Jisu, vale sa tu na Jisu, sudra vale vu na titobu, veitalanoa i sana matau. Amen. Tukuna mai o Pita, Turaga, keitou a qoli tiko e bogi sega ni dua ka. Ena vuku ni nomuni vosa, ni sa soli tale ga vei koya source qo, keitou sa na apply tale ga. Amen, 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 amen. Haleluya. E so na gauna e tu ga vei keda ka da nuitaka tu kina me rawa kina noda bula. Ia vaka e sega ni soli taucoko tiko vei Jisu a bula vata kei na nomu source ya, sa rauta me da struggle, sa rauta me da nuiqawaqawa, sa rauta me sega ni dua na ka e rawa. Kila beka na cava? Haleluya. Na seed e soli vei keda me yaco kina na tatamusuki, vaka e sega ni soli taucoko tiko vei Jisu. Jesus multiplied that gift into means that met their needs. Ratou gadreva iko. A? Ia soli a boto. Ko dou vakayagataki na qoli. Iko na raica i ke, e rawa ika, kei dua tale a bonisi. Vale sa tukuna o Jisu. Ko sa rawa ika. Ia au sa na qisi kemudou tale, dou gone dau tale ni tamata. Ko sa na rawa ika i wai, rawa ika tale ga i vanua. E soli ga source, dou vakayagataki i wai. Ia blessing, lade tale ga mai vanua blessing. A? O rawa ika i wai, io, gauna qo, o kemudou sa na gone dau tale ga ni tamata. A? Rogoca. Kevaka da tei vakataucoko na noda itei solia tiko vua Kalou, me soli vua Kalou, iko na rawa tamata. Iko na rawa tamata. Haleluya. Ke bale au vinakata mo tukuna vei kedatou lotu. Haleluya. E sega ni ka wale tiko vei au ni na wase taucoko au noqu. Be kevaka e sa soli dina a source qo vua Kalou, iko na raica. Tukuna vaqo, au tekivu tale ga qo, lako yani kemudou sa na qisi kemudou, dou sa na gone dau tale ga ni tamata. E liu, dou dau kauta mai ika i wai, mai vakamate i vanua. Ni dou sa na gone dau ni tamata, veisau ga ministry, dou coka i vanua, qai lai vakabulai i wai. A? Haleluya. E liu kemudou tobo ika mai wai me vakamate vanua. Ia qo sa na veisau, dou tala bonisi. Sa soli vei au nomudou sos. Dou cokocoko ga i vanua, dou qai lai vakabulai wai. Praise the Lord. Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda na lotu. Haleluya. Sa kena gauna, kedatou. Na itei mada sa soli tiko vei iko, na itei mada. Jesus. Ka taucoko e solia vei keda na Kalou, e itei ni nomu tatamusuki. Kevaka da struggle tiko, baleta na cava? Haleluya. Kedaru ga vaka ya na itei, daru sega ni cakava tiko na ka e dodonu me caka vua itei ya. Ha? Haleluya. Nomu vei koya tiko e yasamu, nomu itei. Nomu itei. Ha? Nomu itei, nomu itei. Kakua ni vakawaletaka nomu itei. Iko raica na Vakatekivu 26, dua na dausiga. Yaco na gauna i Aisake. E? Vakatekivu 26. Yaco dua na dausiga na gauna i Aisake. Tukuni vaqo, matai kei na katolu ni tikina, sa dausiga na vanua ka dua tani na matai ni dausiga yaco na gauna i Eparama. A sa lako ko Aisake ki vei Apimeleki na tui na kai Filisitia ki Kira. Tikina 12, a sa kabukaburaka ena vanua koya ko Aisake, a sa kumuna na kena vakadrau ena yabaki koya, a sa vakalougatataki koya ko Jiova. Amen. Ha? Gone ni dausiga ya, ira dausiga, ira struggle. O Aisake, gone ni dausiga ya, kabukaburaka. Haleluya. E so na gauna eda dausiga, eda lotu tiko, kila baleta na cava, nomu itei. Iko sega ni kaburaka tiko na vanua dodonu me kaburaki. Dausiga tu ga ni tiko vei iko nomu itei. Ha? A tiko voli mada ga, iko biu tiko i valenikuro. Sega ni tiko kena qele, vale ga iko raica kadre ga. Tu mada ga i vale. Se biu tu mada ga na rumu, se rawa ni kadre na rumu. Amen. Io, vakacava ni qai biu na vanua e dodonu dina me biu kina? Aleluya. Au tukuna tiko vei keda, vuravura qo, a tukuna na Kalou, bring forth. Sa vakarota tu a Kalou. Ia na ka ena lako mai na vakatau ga na ka iko tei kina. Aleluya. Dausiga. Na gauna nei Aisake, o Aisake, gauna vata ga ya, kabukaburaki, yabaki vata tale ga ya, harvest. Tukuna ko tiko e yasamu, e sega ulubale ni dausiga. E loma qo e sega. E sega ulubale. Ko qo e dausiga se kabukaburaki ga, ke bale itei sa soli rawa tiko vei koya. Haleluya. Kila baleta na cava, eda dausiga ga, baleta na noda itei, levu na gauna, sa gunuva vaqo a moli, sorena tale ga. Tema dua vo ni meleni, dua sore ni meleni. Ni lako mai dua vuana. E vica sore na tale tu i loma? Io, keitou sa gunu meleni, nomu taleitaka damudamu, sa buru tale ga o kena ka lolo. Amen. Ha? Haleluya. Ke bale au vinakata mo tukuna vei keda na itei ni nomu tatamusuki. Au vinakata mo tukuna vei keda tou i Moraia. Haleluya. Tou vinakata na harvest, tamata me teitei. Teitei vakayago. Haleluya. Teitei vakayalo. Teivaka na vosa ni Kalou. Haleluya. Kila baleta na cava, ena lako ga mai na harvest. Ena lako ga mai. Dina sara. E? Amen. Kece mada na Vakaibalebale 19, 17. Sa ia na soli ka vei Jiova, ko koya sa lomani ira na dravudravua. Ia na ka sa solia ko koya ena saumi tale mai vua. Dua tamata e dravudravua tu, iko soli ka vua, tukuna vaqo, iko soli ka tiko vua Kalou, na ka kece iko solia ena lesu tale mai. Ha? Ni da sa bless-taki lotu, tukuna vakalou vei Abarama, iko na bless-taki, and you will be source of blessing. Nomu blessing me sa lako sara tiko ya. Ha? Hallelujah. Ni sa bless-taki keda Kalou, na ka o bless-taki kina me sa tekivu drodro yani. A tamata dau Ni da soli ka vei ira na dravudravua. Vakaibalebale 19:17, sa ia na soli ka vei dravudravua, ko koya sa lomani ira na dravudravua. Ia na ka sa solia ko koya ena saumi tale vua. Na ka taucoko eda cakava ena lesu tale mai. Ka taucoko eda cakava ena lesu tale mai. Aleluya. Iko solia na veivosoti, teivaka na veivosoti, kaburaka na veivosoti, iko na tamusuka tale ga veivosoti. Iko na teivaka na loloma, iko na tamusuka tale ga loloma. Ha? Hallelujah. Hallelujah. Ka kece eda kaburaka eda na tamusuka. Kena ibalebale kevaka iko vinakata me lomani iko tamata, iko tale ga mo lomani koya. Amen. Sa macala? Amen. Amen. Ena sega na ulubale. Au dau tukuna vaqo vei brother ko, e au noqu principle tiko, au ni dua e basika mai vale qo, au na sega ni vinakata me pasi, dua na ka meu na cakava vua. Amen. E? Iko na raica na Maciu 10. E tiko i kea. So na ka era dara ni teivaka vei ira na wekada. Maciu 10. 40, o koya sa vakacegui kemudou, sa vakacegui au, ia ko koya sa vakacegui au, sa vakacegui koya sa talai au mai. Tikina 41, o koya sa vakacegui e dua na parofita, sa vakatokai me parofita, ena rawata na kena isau. Ko koya sa vakacegui na tamata yalododonu, ni sa vakatokai na tamata yalododonu, ena rawata na kena isau. Ia ko koya ena solia vua e dua vei ira oqo, era sa lalai ga, e dua tale ga na bilo wai liliwa, me gunuva ni sa vakatokai me tisaipeli, au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega sara ni yali vua na kena isau. Loma ni lotu tiko na prophet's reward, tiko na righteous reward. Qai tiko tu na lalai qo, ka taucoko iko cakava vei ira ya. Hallelujah. Nomu tei, nomu harvest mataka. Amen. Ha? Nomu itei, nomu itei, na ka iko kaburaka, na loloma lailai ko solia, se dua bilo wai, ena lesu tale mai. Ha? Hallelujah. Ka kece da tara, tiko tale ga nomu itei. Qo sa vatagedegede sara tu ga i ra qo, dua ga bilo wai. E? E? Kena ibalebale sa sega sara ga ulubale ya. Au basika tu na dua tamata ni Kalou. Taciqu mai, cegu mada ke dua mada bilo wai. Io, vakacava qai dua ti me rua suka ni suka. A solia mai suka, dua gunu wai ga yani. Kena ibalebale era ni solia ti, na sega ni solia baleta sa leqataka so ni suka. Ko ira mai lako mai era sega ni gunu suka, mai gunu ti. Praise the Lord. Hallelujah. Kalou qai vakatovolei iko ga me lako tu yani me rawa ni bless-taki iko, iko qai vaka o sa raica toka ga so ni suka. Amen. Hallelujah. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda lotu, kevaka iko vinakata harvest, ira lalai oqo, ira yalododonu, ira parofita, e tiko taucoko a ka ena lako mai kevaka iko cakava e dua ka vei ira. Hallelujah. Au tukuna vei brother ko, koya kemudou raica vaka keitou bless-taki tu. O yau i vale qo dua gone lai lako mai, me kua ni dua ka, dua ka me solia vei koya. Dua yalododonu lako, dua ka me caka vei koya. Amen. Hallelujah. Me tou kila dua ka tiko kina, me tou vosa ni Kalou. Hallelujah. Tukuni vaqo, ena soli a kena isau, e yadrava a kena isau. Hallelujah. Hallelujah. Kena ibalebale, kevaka iko nanuma o iko ni sa levu a dredre, taroga ga, vakacava nomu itei? Hallelujah. Me lako mai kina harvest, cava o sa cakava tiko kina, cava o cakava tiko kina? Amen. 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 Ha? Cava o sa cakava tiko kina? Hallelujah. Io, liga vavinaka i vale. Yalododonu, so gona lako tu mai ra lalai qo. E? Amen. Hallelujah. Amen. Ira lalai tu qo tu a kedra isau, kevaka iko cakava vua e dua ka. Ira gone. Io. E? So, no, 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 Hallelujah. Kani. Ha? Hallelujah. Praise the Lord. Iko na calata a ka baleti ira gone qo. Ha? Kena ibalebale na sega ni dua e dro, na sega ni dua e vo. Cava ga eda cakava vei ira. A luve ni Kalou, ya nomu itei ni nomu tatamusuki ni mataka. Praise the Lord. Iko na vakadobula kina iteitei, tukuna vaqo Osea 8:7, iko kaburaka na cagi, tamusuka cavula. Lailai nomu itei, levu nomu harvest. E? Kaburaka na cagi, tamusuka whirlwind. Ia vakacava ke kaburaka tiko a cagi ni ka ca? Qai basika mai a cavula tale ga ni ka ca. Hallelujah. Hallelujah. Se vakacava? Hallelujah. Au vinakata meu tukuna vei keda, lotu, na itei ni nomu tatamusuki. E sega ulubale. Veisiga taucoko na bula iko bulataka, na ka taucoko iko cakava tiko vei ira wekamu, kevaka iko dau vosa. Hallelujah. Vosa tu ga na yalo ca, dua itei qori. Namaka tale ga dua gauna, e dua tale ga na vosa vei iko, yalo ca tu ga. Ha? Ka kece eda na cakava dua na siga, ya na itei ni noda tatamusuki ni mataka. Aleluya. Koya turaga vutuniyau ya qai lai vakamamasuki ya, tamaqu Eparama, tou ni siwa noqu iqaqalo. Koya turaga vakaloloma ya, sega vakadua ni bau dau kauaitaka o koya ni kana culacula toka. Amen. Aleluya. A lai tamusuka o koya, nona harvest, vakila katakata. A qai lai vakamamasu o koya, tamaqu Eparama, talei Lasarusa mai. Aleluya. Tukuna sega, a dua ikeli levu sa tu qo. Vakamamasu tale turaga ya. Talai sobu tale mai dua mate qo me lai vunau vei iratou tuakaqu. Vei iratou kua ni muria mai noqu ivalavala. Tukuna sega, a tu ga me ra ratou vunau tiko. Vunau sa tiko na gauna qo, ra vuci mai na weni. Sa vunautaka sa tiko ga qo a tamata me qarauna tiko na nona itei. Me tei tiko dua tatamusuki ni mataka. Aleluya. Au vinakata meu tukuna vei keda lotu vuravura qo, qo da teitei taucoko tiko. Ia eda na sega ni teitei tu ga, na gauna cava? Ena cava eda na tatamusuki? E? Ko na soli ka lako tu qo, qo na itei. Qo itei. Qo itei qo. Amen. Amen. Iko na raica na veleti makawa, dau kau mai manumanu. Vei ira era kauta mai kea, dau tabaka rawa mai kea uluna. Tabaka mai kea uluna ni manumanu, qai kau cake mai. Oqo e matataki koya tiko, dabe tiko mai ra ya. Io, kaya tabaka mai uluna i kea. Daru kauta tiko sa nikua, iko tabaka mai uluna se buina. Hallelujah. Amen. E? Gauna ni soro, ra dau lako mai vaqo, dua tiko i ke talo, dau tabaka rawa mai uluna ni manumanu i kea. A qai kau cake mai. Manumanu qai tiko i ke, matataki koya dabe tiko mai ra ya. Io, koya o kena tolotolo me tabaka uluna ni manumanu, qai kau cake mai. E so na gauna keitou qai lako cake mai, a tabaki tu mai. Taroga tiko i buina. Hallelujah. Tukuna vei koya tiko sa keitou na head. Ia me liu tiko head. Hallelujah. Ke bale, au vinakata meu tukuna vei keda lotu, e levu a veitalanoa sa lako tu qo me ta soli katini. E levu sa tukuna tu ni sega ni dodonu me soli. A lako tu na gauna nikua. E so sara ga na lotu Penitiko tu sa levu nuitaka ni sega ni dodonu me soli. Hallelujah. E tukuna ira qori na veileleti makawa ga. Tamada Eparama soli katini o koya 430 years. Tukuna ira qori a se gauna ga ni vunau. 430 years before the law. Vakatekivu 14, soli Eparama nona ikatini ni ka kece. 430 years before the law. Ke bale ko qo sega ni ka ni law. Hallelujah. Amen. Sa bera soli vunau. Kalatia 3:29, qai tukuna vaqo, those that are of Christ, they are Abraham's seed. Ka sa noda tiko na vosa ni yalayala. Eparama, a vu ni nona soli katini. Hallelujah. Amen. Kila na gauna e qaqa kina na ivalu o koya ni sa lai kau vakabobula o Loti. Hallelujah. Sa qai lai valuti iratou lima na tui o Eparama, sa qai lai qaqa na ivalu. Nona lesu ga mai na qaqa na ivalu, tukuna vaqo o koya, qai solia nona ikatini ni ka kece ga. E tukuna vaqo o koya, God, ni solia tiko nona ikatini, God help me win that battle. E balebale ni katini. A Kalou a vukei au meu qaqa na ivalu a valu mai kina loma ni macawa. Valu beka ni tauvimate, valu beka ni yavavala e loma ni matavuvale, valu beka ni dredre au sotava, na Kalou a vukei au meu valuta kina noqu ivalu ya. Kila me tara cava, e soli ka nona Kalou, a Kalou e vukei au meu qaqa na ivalu ya. Praise the Lord. Amen. Ha? Hallelujah. Amen. Amen. E so sa lako toka kina vakamacala. So sa lako toka kina vakamacala me sa kua ni soli. Tithing is about management. E? Na lori ga nomu madia vinaka. The ability to put aside. Na ability e tiko vei keda ni cakacaka ni Kalou me biu vakatikitiki kaya nona. Baleta Kalou e vukei au na ivalu au valu kina loma ni macawa. Hallelujah. It's about control. It's about discipline. It's about honesty and faithfulness. Talanoataki taucoko tiko i ke. Amen. Ha? Hallelujah. So sa tukuna e katini me lai soli vei yada vata kei ratou luveni yada. Qo na wasewase ga nomu wasewase o iko, koya e sega ni nona Kalou. First mention principle na iVolatabu, o Eparama soli katini vei Melikisedeki. Se ko raica ni koto vei dua yada. Sega. Melikisedeki ko mataka tiko a Kalou vua. Sa soli Eparama nona katini, Melikisedeki qai lako mai qai bless-taki koya. Se tukuni vaqo, e, o blessing ni noqu na ka, the ka is not the blessing, it is the root of the blessing. E bless-taki iko na Kalou, qai basika mai kina na fruit ya, e dua nomu ka, e promote-taki nomu cakacaka. Ya na root, ya na fruit ni dua na root. Praise the Lord. Ia ke sa sega na root, a cava na basika mai na fruit? Saga mada mo musuki tu toka a waka ni nomu vunikau ke waraka mai vua. Hallelujah. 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 Tukuna vei koya tiko e yasamu, nomu itei. Nomu itei. Hallelujah. Neimami talatala dau vakarerevaki toka vei keimami, vakamacalataka, soli ka. Au dau vakadeitaka vaka me keimami vakarau lako ki dua vanua e buluti kina na bomu. Sega ni macala na gauna butu kina. Bu! De rarawa sega ni mai vakamacala toka, sa kacabote mai koya toka mai ko, kacabote. Na sega ni veisautaka vakamacala qo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Na itei, na itei, na itei, na itei ni nomu tatamusuki. Hallelujah. E so na gauna e so e nanuma tiko ni keimami vunau tale qo baleti keimami. Sega, na ka iko solia tiko baleti keimami, baleti iko. Hallelujah. Ha? Na ka iko solia baleti iko, na Kalou me bless-taki iko. Kila na were itei ni ka taucoko tu qo soli tu vei kemudrau. Ko ga qo drau kua ni tara. Drau kua ni tara. Kena tiko koya qo, vakatau koya qo. O ragata qai lai cakacaka na ka bale, mai job o ragata na ka e soli vei rau se ka e sega ni dodonu me rau tara. Tukuna vei koya tiko e yasamu, o gata dau cakacaka ga na ka e sega ni dodonu mo tara. Sega ni dau cakacaka o koya na ka dodonu mo tara. Hallelujah. Ko dau cakacaka ga vei koya ka e sega ni dodonu mo tara. Oi, e kaya mai ga Kalou, drau na kania qori, e? Drau na kania qori, drau na qai vakalou. Ena levu ni lasulasu. Vaka me dua promotion tiko kina. Dodonu me tukuna ga o ragata, drau tara qori, drau na qai vakatai irau. Ia. Daru na cunu aqara tu ga na were. Qo se lako tiko ya vaqo, ni qai tara qori, sa yali ya vaqo, sa qoro tale. Hallelujah. Praise the Lord. Ha? Tukuna vei koya tiko e yasamu, tara ka nona Kalou, iko ga vakailei tiko ya vaqo. Haleluya! Keitou dau sarasara ka levu a vakamacala sa lako tu. O ka sa coqai tu a kaya me nona Kalou me soli. Haleluya! Ia au vinakata meu tukuna vei keda sa na qai vakatau ga vei iko. Haleluya! Ko e cava iko na vakarorogo kina. Haleluya! Iko vakarorogo na vakamacala ya, se vakarorogo na vakamacala qo. Haleluya! Au vinakata meu tukuna vei keda, ia na ilakolako taucoko qo, eda na tatamusuki. Eda na tatamusuki. Haleluya. Ia eso na gauna, eso na tamata e sega ni dau via rogoca ira na vosa ni Kalou. Io, vaka ni da dau wili tu i liu, e? E dau read, draw and write. Ni sa qai cakava o Kalou mo wilika, droinitaka, qai yaco sara ga vei iko kaya, vaka iko sa qai vulica ni dua ka e tiko kina. Haleluya. Haleluya. Ko na raica na Iperiu 7, ni volai tale tiko mai kina, soli ka tini Eparama na vakatekivu, 14. Tukuni tiko vaqo qai Iperiu 7, 9 ki na 10, 9 ki na 10, qai soli ka tini Eparama, sa soli ka tini tale tu ga o Livai, ko lai basika mai na kawa Eparama. Qai soli ka tini tu Eparama. Eparama, Aisake, Jekope, Livai sa qai basika mai kina. Under the law, sa lai nona tu ivotavota ni katini ka kece ga. Qai soli ka tini tu Eparama, sa soli ka tini tale tu ga o Livai. Makubuna vave. Haleluya. Ko qo me baleta noda future, noda family mai muri. Qo. Kena soli tale mai na qo, ena bless-taki yalowena. Promote-taki vuna ni cakacaka. A sega ni soli qo, tukuna vei koya tiko sa muri tarava ga sa kei vuna ni cakacaka. Haleluya. Baleta na promotion taucoko kei na veika taucoko e yaco dua vuna ni cakacaka, kevaka iko raica na Kalou a ono mai dua vuna ya. Ni qai lai basika kina promotion ya se tubu ni sa. Ia ni sa yali tale ga Kalou, iko sa namaka, sega lako cake i vale ga. Haleluya. Kena ibalebale au vinakata meu tukuna vei keda na lotu na itei ni nomu tatamusuki. Haleluya. 430 years before the law, solia Eparama. Iko raica na vakatekivu 28, e? Jekope, vakaduri e dua vatu mai Peceli. Tukuna o koya, kevaka iko na bless-taki au, iko na vakarautaka ka baleti au, noqu ilakolako oqo, au na vakaduri e dua vatu, au na solia noqu ikatini ka kece ga. Vakaduri e Jekope, 200 years before the law ya. Vakaduri ya. E? Vakaduri e cake o koya, kevaka iko na bless-taki au, au na lesu tale mai ke. Haleluya. Au na solia noqu ikatini ka kece ga. Iko na raica na iVolatabu na gauna ya dau tukuni tu ga Kalou i Eparama, Kalou i Aisake, Kalou i Jekope. Ia ni yalataka o Eparama, o Jekope me solia nona ikatini ka kece ga. Iko na qai wilika Vakatekivu 11, 31, 13. Sa tukuna tale na Kalou, o yau oqo sa Kalou tale ga ki Peceli. Sega ni Kalou ga ki Eparama, Kalou i Aisake, Kalou i Jekope, sa Kalou tale ga ki Peceli, au na vakaduri kina na vatu, na solia kina nomu ikatini ka kece ga. Ni ko solia nomu ikatini, Kalou na Kalou ni nomudou vale. Hallelujah. I am the God of Bethel. Au oqo na Kalou kei Peceli, na vanua iko vakaduri kina na vatu, ni ko yalataka vei au iko na solia na ikatini ni ka kece. Hallelujah. Ka qo vaka dou bese tu ni vakamacalataka. Io, qai leqa, au sa vunau sa dua kai tu na Kalou mo vakamacalataka, na vakamacala. Io. Hallelujah. Qo na qai vakatau vei iko tara se sega, me kakua ga kina ulubale, me qai beitaki au o Kalou ni sega ni vakamatatataka vei keda na veika e dodonu mo cakava. The blessing is not the car, not the house or healing or promotion. It is the result of the blessing. The empowerment to give success in every areas of life. The blessing is the ability from God painted on your ability. Amen. The blessing ni sa lako mai na ability vua Kalou, me qai taqai i cake na nomu ability, mo qai vakayaco ka kina, qai yacana ya na supernatural ability. Ni sa taqa ability ni Kalou kei na noda ability ni rawa ka. Hallelujah. Hallelujah. The empowerment to give success in every areas of life. The blessing is the ability from God painted on your ability. Blessing is the root to the fruit. Ka is the fruit. Praise the Lord. Ha? Hallelujah. Sunday. Au sa tukuna tiko vaqo tu i vale. Ni lakolako qo, ni na raica tale dua gona dua motoka sa na kele tu i ke. Oh, hallelujah. Hallelujah. Me tau ma bota kiti sa lako tiko. Sa ka mau ya. Hallelujah. Ni lako tiko sa boka iko kita sa tau tiko. Hallelujah. Ha? Hallelujah. Au tukuna ga vaqo vei iratou a gone kece i vale, i noqu yaca i Limo. Sa rawa cakacaka, tamata me lai lotu. Praise the Lord. A cakacaka qori, iko sega mada ni a apply-taka, o tutu vinaka sara i ke lako mo tuvuki. Vei cakacaka, a lako cakacaka. Cakacaka qori solia Kalou, sega ni solia o iko. Praise the Lord. Na sega ni cakacaka, na sega ni ka vou vei au, na ni iko na yamata mai ke. Hallelujah. Rua ga cakacaka, sa dua ga cici. Jisu. Jisu, Jisu. Ena vosa tukuna tiko vei Junior, me tukuna tiko vua na cakacaka qori e solia Kalou. Ke bale me laveti Kalou, soli vinaka nona Kalou. Voleka qori valenilotu ni talatala Tony Taukei. Ni tokoni talatala, tukuna vei Motu, veivakarauwai, lako i kea. Cava me dodonu me caka vei lotu, caka tiko ka dodonu me caka. Me taqora i keikei. Tukuna vei Junior, qori se bera ni promotion, qori a ka wale ga. Ni ko na qai raica ka e cakava o Kalou mai na itailai qori, dau dina tale kina vua Kalou. Dina sara, dina sara. Amen, amen. Ha? Hallelujah. Kila so na gauna soli vei keda Kalou sa blessing, iko na sega, qori sa bera ni koya dina, qori e vaka me itei wale ga. Ni ko tei vakatalea, sa qai basika mai ko na ka dina dodonu me nomu. E so na gauna o kedatou levu na nodatou marautaka, tara lewena, tara sorena. Ha? Dou tukuna vaqo Para, keirau veitalanoa vata kei Para, o kemudou a kai Viti sa leqa vaqo, tarai, tarai, sega ni tarai na luvena, tarai sara ga tinana. Amen. Tina ni bisinisi. Praise the Lord. Ha? Tukuna vei koya tiko sa qo tinana. Tara vaqo. Amen. Tara ga ka dodonu mo tara. Hallelujah. Au vinakata meu tukuna vei keda lotu na Kalou sa via bless-taki keda tiko. Io, sa na vakatau na itei e solia vei keda na Kalou na cava iko na vakayagataka kina. Praise the Lord. Hallelujah. Baleta na Kalou sa vakarota oti tu a vuravura oqo to bring forth. E? Oti oti ga ni tiki ni Volatabu, karua ni Korinica 9. Na itei ni nomu tatamusuki. Na itei, na itei ni nomu tatamusuki. Praise the Lord. E? Ke bale e sega ulubale na Kalou sa soli tiko vei keda na itei. Tikina e 6. Ia oqo, o koya sa kaburaka vakalailai ena tamusuka tale ga vakalailai. Ko koya sa kaburaka vakalevu ena tamusuka tale ga vakalevu. Ko kaburaka vakalailai, tamusuka ga vakalailai. Ko kaburaka vakalevu, tamusuka vakalevu. Me ra dui solia me vaka na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona, me kakua ena voraki se ni sa vakasaurarataki. Ka kece ko solia mo kune voraki, me yalomu kina mo marautaka, mo taleitaka. E? Ni ko sa voraki ni tiko ni soli dua ka, cakacakataki iko, masulaka vakalevu yalomu mo kune voraki. E? Hallelujah. Sa na kauti tiko e yasamu, nomu dabe tiko qo, i tei qori, baci voraki toka mai se yalo na toka lako mai. Amen. Tukuna o Tevita, au a reki, se qai sureti ga mai vale, o koya se maraurau ga mai vale. A? Se macau? A? Io, Tevita e vakatamata cakacaka, ka tu toka dagadrevu qo tu i vale. Vaiyau. Ia tukuna qo e sureti ga ni lai valenilotu. Vuna e qaravi kina na Kalou. Io, keitou nikua sa lako mai lotu, voraki tu mai, a cava vavoraki tiko tu mai, tu ni vale voraki tu mai lotu. A? Tevita ka tu toka e bini vua, se marau ga o koya ni sureti me lai lotu. A? Tukuna o koya, au a reki ni ra kaya vei au, tou mai cabe ki na vale i Jiova, vakaidua marau. Amen, amen. Aleluya. Tikina e 8, a sa rawarawa vua na Kalou me vakalevutaka vei kemudou na ka ni loloma kece ga, me tu vei kemudou ena veisiga na iyau kece ga e yaga ena ka kece ga. Ni ko solia, tukuna vaqo, e rawarawa vua Kalou me vakalevutaka ka taucoko, me bini tu iyau vei iko i vale, me sa qai levu ga kina nomu loloma soli. Praise the Lord. A? E rawarawa. Amen. Tikina e 10, ko koya sa dau solia na sila vua sa dau veikaburaki kei na madrai me kakana. A? Ko dau soli seed to the sower, solia tale ga o koya bread for food. A? Tukuna vei iko tiko e yasamu, Kalou dau soli tei ga vei ira dau kabukaburaki, vei ira dau teitei. Tukuna vei iko tiko e yasamu, kua ni kania nomu itei, de qai sega ni soli tei tale vei iko Kalou. A? Ko koya sa dau solia na sila vua na dau veikabukaburaki kei na madrai me kakana. Ena solia mada na sila vei kemudou me levu, ka vakalevutaka na vua ni nomudou ivalavala dodonu. Tukuna vaqo, a koya dau soli tei vua dau kabukaburaki, o koya tale ga e solia bread for food. Only the seed sown shall be multiplied. Tukuna vei iko tiko e yasamu, ko dau soli tei vei ira dau kabukaburaki, soli madrai tale ga e vale, ia e tei ga e kaburaki, koya e multiply taki. Ia tei e vavani. Amen. Kena ibalebale vinakata mo tukuna vei keda lotu, na itei sa solia kece vei keda na Kalou. A tevoro e saga tiko o koya nomu itei me butakoca o koya ni bera ni o kaburaki. A? Rogoca, koya solia itei vei ira dau kabukaburaki, solia tale ga bread for food. Sa mo dau lako sobu ira nana. Tata, qai dua tale ga mai madrai. Nana, tukuna ga vaqo vei tata. Tata, a itei, kua ni tukuna tiko vei tata madrai. O koya ga e solia itei vei dau kabukaburaki, o koya tale ga e solia madrai. So na gauna itei sa lako mai kina madrai, calata kina itei. Amen. A? Haleluya. Qai tukuna vaqo, o koya ga itei e kaburaki e multiply taki. Qai solia vakalevu o koya me levu a vua ni valavala dodonu, qai levu kina vakavinavinaka. Kena ibalebale tukuna ga tiko na iVolatabu qo, ke leqa nomu vakavinavinaka, sega tale ga nomu giving. That's right. Vakalevutaka o koya vua ni valavala dodonu, me sa qai levu ga kina vua ni vakavinavinaka, sa qai sova vakalevu ga mai o koya itei, me sa qai levu ga itei. Hallelujah. Lewe ni vakavinaka i vale talanoa. Koya dau soli itei ga vei ira dau kabukaburaki. A? Praise the Lord. Hallelujah. Tukuna vei iko tiko e yasamu, a nomu tiko nomu itei. Na itei ni nomu tatamusuki. Hallelujah. Ia au vinakata meu tukuna vei keda lotu, na Kalou sa bless taki keda. Tukuna o koya vei Atama vata kei Ivi, ka taucoko tu qo drau kana kina a fruits, ia na fruits e tiko kina na seed. Qai tukuna vaqo o koya na Veiyalayalati Vou, a seed ga e kaburaki, koya e multiply taki. Ia Kalou dau soli itei ga vei ira dau kabukaburaki. E? Vakacava ke dau lako yani, taciqu, dua noqu itei ni ubi. Soli sara o iko. Yabaki tarava, taciqu, dua tale noqu itei. Vakacava, ubi kece au kania. O koya na via soli itei tiko ga vei iko, sega? Vaka tale ga kina Kalou. A Kalou ni sa tukuna o koya dau soli itei vei ira kabukaburaki, o koya e Kalou, keitou ni vakamarimari ga vaqo se via soli itei. Vei ira, o ni tevatea, o ni qai lasu. A Kalou ni sa tukuna o koya soli itei vei ira dau kabukaburaki, iko sa sega ni qai kaburaka nomu itei, o sa kania, a oti nomu itei ya. Haleluya. Vuku ni talatala, vakalougatataki keda na Kalou. Haleluya. Kena mada, haleluya. Kena mada, haleluya. Kena mada, vinaka Jisu. O koya e sega ni munitaka dua na ka vei iko baleta ni lomani iko. Ena vuna e vosa kina vei keda nikua. Amen. Sureti keda meda na tucake. Hallelujah. Ni varau mai oti tiko na nona vosa vei keda na turaga na italatala ena vuku ni ka e biuta na Kalou vei koya, e dua na ka au toboka. Tukuna tiko vaqo na nona vosa, keimami varau oti sara ga qo, kevaka iko nanuma tiko. Tukuna o koya. Tukuna o koya, tea rawa na itei qori ni se bera ni mai butakoca na tevoro. Babala, e dua na ka e solia na Kalou vei iko. Amen. Ia ni o sega ni o na cakava kina, ena qai lako mai o koya, ena qai mai tara vei iko. Ia ni se bera ni mai tara vei iko, nikua cakava rawa e dua na ka. Keda teitei kece tiko. Amen. Aleluya. Na nomu mai lotu mada ga qo iko teitei tiko. Amen. Na nomu vakavinavinaka iko teitei tiko. Amen. Vei kemuni na veivuke na kena tara cake na valenilotu qori, qori na nomu iteitei. Amen. Aleluya. Io na Kalou nikua sa vakauqeti keda, kevaka iko kila tiko ni se tiko qori so na itei dodonu me iko tea, nikua au sa vakamasu vei iko, tea rawa. Tea rawa, cakava rawa kina dua na ka vua na Kalou. Aleluya. Duri mada ga qo na matamu. Ko tale raica e dua. Sega ni tale mo raica e dua. Ko ni raica o timu. Ko mada ni raici luvemu tale. Aleluya. Bau mada ga na matamu, duri vakadua. Qai vakasamataka mada na cava iko rogoca nikua. Tamata kece tiko na loma ni vale qo, e dua na ka e vosa kina na Kalou vei iko. Ko na ka sara ga e vosa kina vei iko na Kalou ya, na vu ni yalomu i loma nikua. Dolavi iko na cabocabo ni soro, lako mai na cabocabo ni soro. Me cakava kina e dua na ka. Dolavi kina na cabocabo ni soro. Kalou vosa vei iko. Keda kece na tu qo, wili kina ko dua vosa ga nikua, Kalou vosa vei iko. Ko na ka sara ga e vosa kina vei iko na Kalou, ko iko a via kala, ko iko via no kina. Qori sara ga na ka e vinakata na Kalou me vukei iko. Ko sara ga qo na ka mo lako mai na cabocabo ni soro, kauta mai. Mai tukuna vua na Kalou. Aleluya. O, wara mo sata na maha. Na ka noqu vakavinavinakataka na vosa ni Kalou nikua. Aleluya. Sa rui vinaka na Kalou. Aleluya. O lesu i vale. Na lesu i vale nikua, dua na veitalanoa vinaka na caka i vale nikua. Aleluya. Aleluya. Dua na veitalanoa vinaka na caka i vale nikua. Au mada ga, na vu ni vosa na Kalou vei au. Au sa vola sara toka na noqu ivola i ra qo. Yaco i vale, veitalanoa vinaka. Aleluya. Na vosa vei ira na gone, na cava dodonu me ra cakava. Aleluya. Cava dodonu mo iko cakava. Aleluya. Na vosa vei neitou na. Aleluya. Na qai waraki iratou, cava mo ratou tukuna tale ga mai vei au, cava dodonu mo cakava o yau. Aleluya, baleta ni itei sa solia tiko na Kalou. Aleluya. Dou tiko qo baleta ni Kalou vosa vei keda. O, haramo sata lama hana rama. Kakua ni wele. Kakua ni rere. Kakua ni madua. Ni vosa vua na Kalou ena mataka nikua. Come to him. Ni o sa lako mai vei koya, kevaka dodonu mo vakatusa nomu bula, vakatusa na nomu bula vua na Kalou. Kakua ni galu tiko, vosa vua na Kalou. Na nomu vinaka, nikua sara ga na Kalou sa tukuna tiko vei iko qo na nomu vinaka. Na noda vinaka, na noda vuvale, nikua na Kalou sa tukuna tiko vei keda. Ia ramo sata lama hara. Oh, Lord Jesus, hallelujah. Ia ramo sata lama. Iko ga iko kila tiko. Mo tiko e samu sini kila, iko ga kila tiko. Cakava rawa vua na Kalou, tukuna vaqo o Jisu vei Jutasa, Jutasa, kusarawa. Kusarawa. Jutasa, kevaka iko sa kena gauna oqo mo vakatusa na nomu bula, au sa vakamasu vei iko, kusarawa, Jutasa. Lotu, kusarawa. Iko na viritaka sobu na soro ni kobore na mate, io oti ga na qai bula tale mai. Me vaka na dina na nona vosa, na vosa rogoca tiko na mataka nikua. Aleluya. Au sureti keda, kakua ni galu, au lai ko duri kina. Donu meda vakavinavinakataka na vosa ni Kalou rogo vei keda na mataka nikua. Kalou sega ni vunitaka dua na ka vei keda, lomani keda tiko na Kalou. Ia na vuna, vinakati keda. Aleluya. Gole mai na icabocabo ni soro. Haleluya. Sotia tu na matasere. Caka vakagole vei keda na tara ni sere. Haleluya. Sunday school. Haleluya. Kemudou na gone yalewa dou tiko mai kece mai na icabocabo ni soro. Toso mai liu. Haleluya. Sotia kemuni na dou tiko mai muri. Ni gole kece mada ga mai na icabocabo ni soro. Haleluya. Gole mai. Haleluya. Gole mada ga mai na icabocabo ni soro. Au mai sureti vei keda. Dua na ka e yavavala tiko na mataka nikua. Dua na draki e vaka e yavavala tiko loma ni vale qo na mataka nikua. Ia raramo sata lama. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mai, cabora na nomu bula. Cabora na nomu bula. Yes, Lord. Veika kece ga. Noqu Turaga. Masu vua na Kalou. Masu. Solia. E vosa vei keda na liga ni vuvale. Vei kemuni na vukevuke yawa. Vei kemuni na cauravou, na yalewa, vei kemuni na isolisoli, na Kalou vosa kece tiko vei keda na mataka nikua. Ia ravo saka lama. I give you, Lord. I give you my time. I give you my time. Let's give unto the Lord this morning. As a sacrifice. Oh, Rama Santa Lama. Everything. Jesus. Oh. Masu mada vua na Kalou. Everything. Au sureti keda, laivi mada ga na ligamu vua na Kalou. Laivi mada ga na ligamu i cake. Hallelujah. It's more beautiful. There is nothing, Lord, there is nothing, Lord, there is nothing like the presence of the Lord. There is nothing like the presence of the Lord. If we seek His face, there is healing in His name. There is nothing like the presence of the Lord. Haleluya, haleluya. Vakavinavinaka mada, rogo mada sa na domo ni vakavinavinaka. Haleluya, haleluya. Vakavinavinakataka mada na vosa ni Kalou eda rogoca na mataka nikua. Haleluya, veibolei vei keda. Haleluya. Haleluya, da vakavinavinaka. Au tukuna, au tukuna tale, na Kalou e vosa vei keda. Haleluya, baleta ni o koya via vinakata me vakaraitaka e levu na ka vei keda. Amen. Ko vinakata me vukei keda, baleta ni kila tiko o koya na draki ni bula da lako curuma tiko na vuravura da bula tiko kina. Haleluya. Au marau, vakavinavinaka na mataka nikua. Au vakavinavinakataka na vosa ni Kalou rogoca na mataka nikua. Haleluya. Haleluya. Dua na vanua sa da mai kele tiko beka kina. Haleluya. Na Kalou sa vakaraici keda. Sa kena gauna meda na cakava kina na veika. Haleluya. Vinakata o koya meda cakava. Da tei tale mada na ka dodonu me tei na mataka nikua. Haleluya. Kakua ni vunitaka na sore ni ka oqori na mataka nikua. Haleluya. Kakua ni rere. Haleluya. Ni o cakava. Ni o tea, baleta na Kalou ga koya e cecere duadua, koya na vakatubura na mataka nikua. Nomu job ga mo biuta. Haleluya. Mo na qai raica na cava na cakava na Kalou. Haleluya. Na vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vuni ko duri kina. Vakavinavinaka tale mada na Kalou. Haleluya. Haleluya. Oh, mighty Jesus. Yaramo shata lama haka ramaha. Haleluya. Haleluya. Donu me na laurai vei keda na mataka nikua ni da vakavinavinakataka na vosa ni Kalou da rogoca. Haleluya. Dodonu me ka levu na vakavinavinaka. Haleluya. Dodonu me rogo levu na domomu na vakavinavinakataka ni vosa vei iko na Kalou. Haleluya. Vata kei au na mataka nikua. Haleluya. Da na sega ni tavuni rawa ena mata ni Kalou qo. Haleluya. Haleluya. Dua na ka e, ka me tara na Kalou na yaloqu na mataka nikua. Me vaka e so na gauna da sa wilika e so na ka da sa rawata tiko sa blessing. Haleluya. Vaka meda sa wilika ena so na ka sa da rawata toka sa blessing. Mataka nikua qai rogoca ni nomu blessing ena nomu tea na sore ni kau ya. Baleta na nomu tea na sore ni kau ya na qai lako mai kina ko na vunikau, na qai lako mai kina ko na vuana. Ko na vuana ya, ya na vuku ga na nomu blessing, nomu tea iko na sore ni kau ko solia na Kalou vei iko. O, ramo sata lama hara. Haleluya. Au sautaka na noqu vakasama kei na noqu rai na mataka nikua. Koya mada ga na ka e biuta na Kalou vei au na mataka nikua. Au sega ni kila na ka e biuta na Kalou vei iko. Haleluya. Na ka ga meda kila tiko, meda cakava na veika, na ka sa solia na Kalou vei keda ena mataka nikua. Turaga na neimami Kalou vinaka, keimami duri tiko na nomuni serau na mataka nikua. Ni vakarau me keimami cava na loma ni vanua vinaka oqo, ni keimami sa suka, ni keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni vosa keimami rogoca na mataka nikua. Sa dina na nomuni vosa e vaka ni tukituki. Haleluya. So na bula vatu e tuki na neimami bula. Ko dou taka toka kina na veisore ni kau ni dou solia. Nikua keimami vakila ni vuru memea na mataka nikua. Haleluya, baleta sa lutu sara ga kei na kena qele dina sa dodonu me na caka kina me vaka ga na nomuni lawa. Vinaka vakalevu sara na bula nomuni tamata. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula. Sa masulaki koya Turaga na nona bula, nona vuvale na mataka nikua. Vakauasivi na nona bula me na gusu caucaudre tiko, gusu bukawaqa. Me kena vunautaki na nomuni vosa. Lumuta na nona bula. Nona vosa kei na nona tovo loma ni vuvale. Radini vei iratou na isolisoli. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Sa sega na gusu me cavuta na veika vinaka keimami rogoca na mataka nikua. Keimami vakadinadinataka Turaga ni kemuni na Kalou ni sega ni veivunitaka dua na ka vei keimami, ni vosa kina vei keimami. Ia sa tutu sara na tamata meda qai rogoca me ra tukuna vakadonu vei keimami na veika oqo. Ni keimami sa vakavinavinakataka na nona bula, keimami masulaki koya kei na nona vuvale mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula vakayadudua. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na bula Rajo vata kei Qei, vinaka vakalevu na bula. masu ni na vakotaki rau, lumuti rau tiko Turaga. Na veikacivi ni veikacivi mai kina Turaga. Ena kena mai tarai tiko na loma ni koro, veiliutaki tiko na loma ni koro Naweni, sega wale ga na Naweni. Ena tikina o Naweni, na tolu na koro, Tacilevu, Dromunuku. Keimami sa masu ni na solia koya na vuku ka vakauasivi na Kalou. Ni na vauca na veiyalo kece, sega ni vaka na nomuni lewa Turaga. Eso na tu ena veisaqa, ena tu eso Turaga na via viritaka mai so na moto, keimami sa masu ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu, ni maroroi rau, ni taqomaki rau Turaga. Ni virivaiti rau ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na veimatavuvale vakayadudua era tiko rawa ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nodra bula ena siga vinaka nikua. Masukai keimami Turaga na yakavi nikua, na mataka nikua, ena nomuni loloma. Sega ni cava era vakarorogo tiko mai na ivolamata, ena duidui vanua cava era vakarorogo mai kina. So era sega ni tiko, era sa vakasema tiko mai na ivolamata. Keimami sa nanuma na nodra bula Turaga ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na timi ni radio, na matasere. A masu Turaga ni na maroroi iratou, taqomaki iratou, virivaiti iratou, suka vata kei keimami na nomuni loloma kei na Yalomuni na Yalo Tabu. Cecere tiko ga na yacamuni na Kalou savasava. Keimami qai masu, sega tale dua na yaca keimami masuta, keimami masuta ga na yacamuni Jisu. Sa neimami isoro ka neimami bula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni Jisu. Haleluya. Haleluya. Raivuki na Samu. Haleluya. Keda na lotu tale tiko na yakavi na veimama ni 3. Haleluya. Amen. Na lotu tale tiko na yakavi na veimama ni 3. Lulu Avoki. Haleluya. Haleluya.